Dan sa evalyasyon ki Minister Lasante in fer, plis ki 1000 dimoun pou nepli pe travay konman carer apre lafen di mwan Avril. Departman Lanplwa i dir i pe fer provizyon pour ed bann ki enterese ganny en travay. Nou'n deside ki sa 1500 dimoun, parmi zot nou konnen pour dir kapab annan serten sa bann dimoun ki pa pou neseserman anvi pran en lanplwa, akoz serten zot, zot ti senpleman pe travay kot lakour avek en paran oubyen en lot dimoun, me zot pa ti neseserman bezwen al pran en lanplwa, si ou le. Me nou, nou pe fer provizyon pour nou akeyir tou sa bann dimoun ki enterese pour li ganny travay. Nou pe distribye bann form rezistrasyon pour lanplwa dan tou bann biro administrasyon distrik, sa pour nou fer li fasil, en fason ki tou bann dimoun ki nou konnen zot deside dan bann distrik, zot kapab al kot zot biro administrasyon, ranpli sa bann form, donn nou tou bann lenformasyon neseser, met zot preferans lanplwa lo sa form, e nou, nou kapab travay avek sa pour nou ed zot ganny plase dan en lanplwa osito posib. Departman Lanplwa pe fer sa travay pour lemoman akoz bann lazans lanplwa prive pa ankor byen etabli zot. Sa departman pe swete ki sa i ava leka dan sa pros avenir e ki i a pas sa responsabilite avek sa bann lazans. Bann resipyan, bann recipient ki qualify pour li ganny en carer e ki ozordi zot napa en carer, zot kapab idantifye zot carer zot menm, me nou pou osi annan sa servis ki ganny provide anba Departman Lanplwa, ki ozordi nou ankor pe provide li, ki a lavenir pou ganny provide par bann private employment agency, kot tou dimoun ki pe rod travayer i kapab anrezistre avek employment agency pour li ganny en travayer pour travay se li, oubyen pour travay kot li dan son biznes. E sa osi i aplik pour bann dimoun, bann resipyan ki kalifye pour li ganny en carer. So, le moman ki i qualify pour en carer, i kapab apply avek lazans lanplwa. E sa lazans i ava fer resers pour li ganny en dimoun apropriye pour vin travay ek li konman en carer. Departman Lanplwa in met lanfaz lo lefet ki sa bann dimoun pou ganny ede ganny en lot travay apard ki carer.